Malawi, Camera. Good morning. Basi wina wake mu comment section anazafunsa kuti Kodi Mr Khad ali kuti nanga chinachitikira ndichani bwanji akhala zi ndebe apa abwera okha afuna longosole why akhala zi nanga chinachitikira ndichani. Thank you so much guys. Malawi and cameras. Amalawi anzanga lero ndichani. Let me see. It's Sunday, the 30th of March. Ndikufuna ndikambe nanwe anthu ambiri pa Facebook amene manipanga follow mnaona nali mchipatala sindimapeza bwino. Ineyo ndimagwira ntchito kwambiri. Ndine munthu mmodzi amene sinditha kukhala malo amodzi. Because of that napezeka kuti ndadwala. Pano babe, I'm actually getting better. But why am I doing this video? Chifukwa kuti akuluakulu anthu fesi timauzana chilungamo. You know, pamakhala zinthu zina zimene zimati pweteka inside. Ambiri ife takula miyoyo yokuti makolo athu amatibisira zinthu. Kaja yathu ya kumalawi ndiyo bisa zinthu. Kumabisa matenda, kumabisa izi, osamauzana chilungamo, kumayankhulana mozemberera, malo moti tiziyankhulana straight. Ndichifukwa chake dziko lija silimapita patsogolo because anthu timaopa kuuzana straight. Kuti asenti kama khala ndi conversation. If I don't agree with you, let me tell you, would I say I do not agree with you? Iwe usakwiye because I don't share the same views and opinions with you. I might share the views and opinions with you on other issues. But on this one, I feel like, nah. Okay? This is current tolerance and understanding. Anyway, I was in Tanzania. Mimi magwira ntchito kwambiri. Nena dwala kumene kucha. Ndikupita kuchipatala. Naye sera zipatala mu Africa mujasi. Amangonduza tisakupeza kaliwonse. Then I tried another thing. I wanted to go to Germany. I wanted to go to Switzerland. But we picked Paris. Ntafika kunoko. Napezeka kuti I went through that phase. Kundipanga assess guy, we check out tupilanga, my blood group, my test hour and the hour, anything, mention anything that was chinachi chose, the tenga skin pigment, zose, kundieza. Lowesa zintu mpuno mu, kundipisa, lowesa camera kama. They checked everything into my liver, my liver, my lungs, my those is into zokuti into mangas once it's affected. Ineyo nditakufa omwalira. Process imene inali process yodula kwambiri. Kudula kwa mpandeka. Mwina chifukwa ndimagwira ntchito kwambiri. I was able to manage that. Yet, that's why we work. Kuti tizipanga manage zinthu zimene zimabwera mwadzidzidzi. Ndeno chimene chikundibweresa kupanga video hii ndiyakuti I have now understood why anthu amavutika kumalawi kuja ndikumamwalira chifukwa chakuti alibe access to better health care. Anthu ambiri alibe access to better health care. And anthu amene ajawo amakhala mu situation imene nali nayo. Ineyo nakhala mwina si benchiza. Sine wo tamaga.
mwina ndilipena pake walo kumalawi mwina ndikanafa. Mulungu andipasa opportunity ina, new perception yoti ndiziona dziko from another person's feelings. Then ndifuna ndipange set up foundation ikhala more concerned on helping anthu amene akukanika ulipira zipatala, amene ali ndi terminal illnesses zoti they want help. I don't know kuti ndichula foundation yanga kuti chani. I was thinking maybe Kali Benchi's a foundation or kapena ndipase dzina lina, but I'm coming up with these ideas. Then ndikufuna my contributors amene mungabwere. Let's butt our heads together, tithandizane kuti anthu akamadwala tizathandiza, anthu akamadwala tizapatsa hope, tizapatsa opportunity, to access Medicare. Ineyo ndimanena kuti munthu wina aliyense munthu amene akupuma, munthu amene analengedwa ndi Mulungu, asamafike point yokuti zinthu zakhoma and akusowa pogwira. When humanity means we have to help each other. Ndimawerenga zinthu zimene anthu amandilembera, and I was able to understand kuti there is love out there. Respond. And I want to give back to that. I want to give back to the people. I want to give back to everyone that believes in humanity the way I do. Because in Neo, I believe in humanity. And when I'm as a very aggressive guy, but the politics in Malawi is a tough game. If those people are not told things straight, they walk all over you. But that is a different aspect of life. I want compassion. I want empathy. I want to be able to share love with humanity. I want to be able to give back to my community. I want to be able to change muntu wina moyo wake. Because mene ninazoona ineyo ndikanakhala kuti ndilibe ndrama olo ndikuvutika bwezi kulibe. Bwezi panopa ndisakupanga so video hii. But Mulungu amatidalitsa mosiyana. God blesses us in different ways. Akatipanga bless, if so we have to bless others. Ndimene zimakhalira nde ndifuna ndibwere ndi foundation mene we'll make it big. It will be across the board. I want to help. Ndifuna ndizipezeka kuti ndikuthandiza anthu amene afika point yokuti sangapange access Medicare. You understand? Nde tithandizane. While I am recovering, I'm getting better, my doctors are not in a danger zone in the yoga. That means I'm good. Soon I'll be back to work. Of course I work online now, so I can delegate, do this while I'm recuperating. You understand? So let us come up with ideas, okay? It's going to be a foundation focusing on a lot of people with cancer. And when I'm in the mavuto in to be Oceana, this banga raise drama on them. My foundation will put close to $1 million US. Okay? I'll put that towards my foundation. Kodi tizita kutandiza anthu Oceana madera Oceana Malawi. That's my best contribution to humanity. Ndiyete tithandizane ndi ma suggestions. God bless you. Salam alaikum. Happy Eid. Assalamu azanga. Love to humanity. Malawi, Camera.